jo sambah, sambah lalu salam kumbali. Salamaik datang Bapak Bupati, sarato rombongan mamak kami. Ketek banamo gadang bagala, bagala Datuak Sari Dano. Ampunkan malah badan kami, jikok ado kami nan salah. Ka mamak kami mintak maoh. Patah tumbuah hilang baganti, tabangkik pusako lamo. Alah tacewang gala ka nagari, sananglah hati dunsanak kasadonyo. Kok jauah tolong diulangi, kok dakek tolong dikanano. Mintak ditarimo siriah kami, masuaklah kito kasadonyo. Pak Camat Ranah Pesisir. Yo, Angku Datuak. Maimbau kami ka Pak Camat. Apo tu lah kato nan disampaian kapado Pak Camat namo. Kecek-kecek pitantang di nan tuo. Mungkin laba ndak ka salenggok, ujan ndak sakali turun. Tajadi sopo iko kini. Lah taedang di siriah jo juadah di hadapan Pak Camat sarombongan, kandak silang nan bapangka, jala karakok nan manjunjuang, samo dipakaian muduik adat nan biaso. Tu kato sampai, Pak Camat. Sampai, Pak Datuak? Sampai. Sungguah pun sampai di Pak Datuak, kato surang kato saribu lati, kato basamo tantu kami baok kato baiyo lo. Masaba Pak Datuak lo. Manunggu kami, Pak Datuak. Nangko mandareh kato dubalang sadang babarito, nangko sairiang tagak marawa gadang yo sudaro, dilapeh badia, canang-canang ditalu, baolah-olai nagari batagak pangulu, yo basorak-sorai nagari batagak pangulu. Dantang badantang, pisau palapah bantai, tuo jo mudo. Kapado kawan kito, dunsanak kito, Pak Jamalus, ambo bapasan dulu. Manjadi datuak itu kan adolah pilihan di antaro semua kaum. Dari semua warga kaum suku Kampai, Pak Jamaluslah nan manjadi tokoh pilihan. Untuk itu, kasado amanah dari anak kamanakan itu tolong dijago dan dirawat elok-elok. Langkah pangulu ka manampuah jalan nan pasang. Kami dari Kampai Ampek Baru untuk dapat mengisi adat salah seorang Angku Datuak dari kaum Saridano. Tolong isikan adatnya, tabuahkan ka bumi, cewangkan ka langik pado hari ini. Iko sabagai persyaratan kami serahkan kepada Angku Datuak Kerapatan Adat. Sepanjang kahandak daripado Angku Datuak Bandaro Itam dari Kampiang Ampek Paruik, mintak tolong diisikan adat dituangkan limbago di pihak suku Kampai dalam kaum Datuak Saridano. Insya Allah kami laksanakan. Yang terhormat Bapak Bupati Kepala Daerah Pesisir Selatan yang hadir sama kita pada hari ini, yang ambo hormati. Juga yang terhormat Bapak Camat Ranah Pesisir yang hadir pada hari ini, yang ambo hormati. Yang terhormat Bapak Camat Sari Baganti, Linggo Sari Baganti yang hadir sama kita, yang ambo hormati. Yang terhormat Engku Ketua Kerapatan Adat Nagari Sungai Tunu yang ambo hormati. Juga yang terhormat Angku Pucuak Adat di dalam suku Malayu Ampek Niniak yang ambo hormati. Yang terhormat angku-angku niniak mamak nan gadang basa batuah, tampuak adat tangkai pusako, gatok bungka nan piawai. Baurek tunggang bapucuak bulek condong nan indak kamari rabah yang ambo hormati. Yang terhormat angku-angku labai, imam katik, bilal dan maulana, itulah urang yang asal daripado Allah dan usul daripado kitab. Pandai mangaji tujuah lampih langik dan pandai mangaji tujuah lampih langik bumi yang ambo muliakan. Juga yang terhormat Bundo Kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak puro biliak dalam, panonsong dagang baru tibo, auih nan tampek mintak aia, lapa nan tampek mintak nasi yang kami muliakan. Pihak di badan diri ambo, baibarat urang babuai, diam di tali nan tagantuang, dioyak jo batang tubuah, badan nan pulang-pulang baliak, sumangek nan ilang, ilang tumbuah, takuik tibo dan tarlambat. Ari kini kito sisihkan kari baliau. Dek karano baliau ari kini kuah dikacau, dagiang dilapah, tanduak ditanam, mangko kito imbaukan baliau. Apabilo kari lah kito sisihkan, kito imbaukan namo baliau, yaitu kito sisihkan kari sampono ganjo era, buatan tanduak kuantan, sisihkan kari condong ka kida, ka pamela anak kapanakan. Sanjato kari kabasaran, sampiang jo jawek nan tampeknyo, sisiknyo tanaman tabu, lataknyo condong ka kida, dikesong ka pacakek. Tunangan ulu kayu kamat. Buyanyo bapantang tangga, bungka manahan asa, hukum adia manahan bandiang. Ipuah nan turun dari langik, biso nan bapantang ka talawan. 3 tahun dagang di rantau, jajak ditikam mati. Ka palawan dayo nan haluih, ka panulak musuah di badan, nan buruak jalan jangan ditampuah. Hari kini, Jamalus, mari kito imbaukan gala baliau. Koto Baru, koto basusun, disusun niniak moyang koto, koto batu talatak di halaman. Kok basuo sakali balun satakai ko, kok duduak basamo iko mancubo. Kini kito imbaukan gala baliau. Jamalus, Angku Datuak Saridano. Jamalus, Angku Datuak Saridano. Jamalus, Angku Datuak Saridano. Ari kini baliau sudah kito cewangkan ka langik, kito tabukan ka bumi, tanduak ditanam, kuah bakacau, dagiang balapah. Jadi, kalau basuo baliau di lauik di dalam, di lauik nan dalam dan padang nan leba, atau di pasa nan rami, mangko taimbaukanlah namo baliau, yaitu Jamalus Datuak Saridano. Kalau saandainyo adat lah baisi, limbago lah dituang, kalau indak diimbaukan namo gala baliau, kok manyampang manuntuik anak kapanakan, itu akhirnyo kito ka balai balerong panjang. Jadi kinilah, kok nyampang indak diimbaukan, tantu kito manuruik hukum adat nan balaku di nagari kito Sungai Tuo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Para angku-angku, niniak mamak, labai adat, kaum muslimin dan kaum muslimat, sidang jemaah peserta penegakan gala kaum Datuak Saridano yang kami muliakan. Dikarenakan pihak silang nan bapangka, jalaka rekok nan bajunjuang, alah mamicayokan kapado pribadi Jamalus sabagai pimpinan dalam kaum Kampai Ampek Pawik Nagari Sungai Tunu, nan bagala Datuak Saridano. Untuak itu, lebih untuk mencermati dan untuk memberkahi palewakan gala daripado Angku Datuak Saridano. Untuak itu, kapado Angku Datuak Saridano, mohon kesediaan untuk mengucapkan sumpah. Jamalus Angku Datuak Saridano, bersedia aku untuk disumpah? Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Demi Allah, saya bersumpah bahwa saya akan melaksanakan tugas sebagai niniak mamak Tugas sebagai niniak mamak dalam kaum Kampai Datuak Saridano, dalam kaum Kampai Datuak Saridano, bahwa saya bahwa saya akan memayungi bahwa saya akan memayungi dan mengayomi, dan mengayomi, menjaga dan memelihara menjaga dan memelihara anak kemanakan saya, anak kemanakan saya, baik di siang maupun di malam harinya. Baik di siang ataupun di malam harinya. Bahwa saya akan bersikap adil, akan bersikap adil, berkata benar, berkata benar, menimbang sama berat, menimbang sama berat, membagi sama rata. Membagi sama rata. Bahwa saya akan selalu menjaga kehormatan diri, bahwa saya akan selalu menjaga kehormatan diri, keluarga, keluarga, dan kaum Datuak Saridano. Dan kaum Datuak Saridano. Bahwa saya akan menjaga nama baik akan menjaga nama baik Lembaga Kerapatan Adat Nagari Sungai Tunu. Lembaga Kerapatan Adat Nagari Sungai Tunu. Apabila saya Apabila saya tidak mentaati atau mengingkari janji tersebut, mengingkari janji tersebut, maka saya maka saya bersedia bersedia dikutuk kalamullah Al-Quran 30 juz. Ka ateh indak bapucuak, Ka ateh indak bapucuak, ka bawah indak baurek, ka bawah indak Di tangah-tangah digiriak kumbang, ibarat karakok tumbuah di batu, hiduik sagan mati tak namuah. Demikian janji saya, saya ucapkan. Terima kasih kepada Angku Datuak Saridano yang telah berjanji dan bersumpah di hadapan kami nan banyak. Mudah-mudahan dapat melaksanakan tugas sebagaimana mestinya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.